بونجور، صباح الخير. كان المفروض النهارده نتكلم عن الاو برونونسي ولي سون الاصوات اي لو سون اي. بس جاتني رسائل منكم وده اسعدني، وكومنتات كمان بتطالب يعني او بتسالني عن اصوات معينه دي سون، او ازاي ممكن نقدر نميز بين صوت وصوت. فانا هستجيب الحقيقه للطلب اللي جايز يتناسب مع المرحله اللي احنا فيها، عشان زي ما بينت في الفيديو الاولانيه ليا انه هنتبع تمشي قائم على ضبط الاولويات، un travail de fondé sur la priorisation. مش هنحسن كل حاجه مره واحده. Alors avant tout, j'aimerais préciser deux petites choses. قبل كل شيء نفسي يعني أوضح نقطتين. Alors, vous n'êtes pas tenu parler l'accent parisien, par exemple. يعني انت مش مطالب تتكلم باللهجة الباريزية او تتكلم sans accent. كنوع فرانكوفون عادي انه يكون عندك لكنة، مفيش اي مشكلة. المشكلة فين او اللي لازم نتفاداه هو ايه؟ اللي لازم نتفاداه كنا بنتكلم بحيث نبقى مش مفهومين. يعني بتتكلم بتحصل ديفورماسيون في الصوت، بتخلي اللي قدامك بيقولك باردون وديت كوا لا، يعني متاسف انت بتقول ايه، يعني انا مش فاهم. ده اللي احنا عايزين نتفاداه. alors le deuxième point، الملحوظه الثانيه قبل ما نبتدي هو يعني كون اللغه بتتطور، مش بتقعد على حالها. والحاجه اللي سريعه جدا في التطور هو النطق. النطق بيتطور بشكل أسرع بكتير من الكتابة. Voilà, donc deux remarques, il faut bien se rappeler. وهنشوف الملاحظتين دول أنا قلتهم ليه. طيب الاستجابة بقى هي بتخص les sons أو الأصوات B et P. إزاي نقدر نميز بين P et B. D'accord? Alors, le premier point, ou la première chose qu'on va aborder, on va donc montrer, si vous voulez, des schémas du visage. حاجة كده فنية تقنية فيما يتعلق بحركة البق، الشفايف، الأحبال الصوتية وكده يعني. alors لما بالنسبة للبي والبي في نقطة تشابه مهمة جدا، انه لا بوش افيرمي يعني البق مقفول، et les deux lèvres sont tapées l'une contre l'autre, sont fermement donc يعني الشفايف مقفولة، اوكي، يعني يعني متلاصقة، تمام. alors la différence maintenant, la différence c'est quoi? La différence réside tout simplement dans le fait que lorsqu'on prononce B, وهنا احنا محظوظين عشان عندنا حرف الباء في اللغة العربية بيشبه له جدا، يعني تقريبا نفس الحاجة. d'accord. alors لو تلاحظوا لما تقولوا ب او ب هتحسوا في مستوى لكورد فوكال حاجة كده كي فيبر. d'accord. في المقابل البي لما بنقول بي كله مرتكز في الشفايف، كنا يعني في كده ضغط على الشفايف، اوكي. بي on appuie là-dessus. بي يعني كأنه شوية كمان على ليميت دو باستيون، كأنه شوية كمان بوستيون، كأنه شوية كمان وفي لافيز هيخرج، اوكي. بي في المقابل الثانية لما بنقول بي alors les cordes vocales بنحس انهم سافيبر، داكور. و عندنا كده تقدروا تقولوا يعني زي الانتفاخ كده في مستوى البق ب، شفتوا؟ في المقابل البي لا، هو عبارة على ضغط بين الشفايف بحيث نخرج صوت معين، داكور. alors la deuxième chose qu'on va faire
c'est que on va, si vous voulez, s'initier un peu à une sorte d'initiation. اللي هنعمله في المرحلة الثانية هو كده نوع تمرين لمبتدئين أو لحد بيبتدي بمحاولة تحسينه أو كونه يقدر يميز بشكل كويس بين الب والب. Alors, on va commencer par des syllabes. Alors, écoutez et regardez. Alors, pas, pi, peu, p, pi, po, pu. D'accord? Alors, pour B, ba, bi, be, b, bi, bo, bu. Vous voyez, c'est un exercice qu'on devrait donc répéter. Alors maintenant, on va faire une sorte, si vous voulez, d'analogie. كده نوع تناظر إذا حبيتوا، أوكي؟ بين أصوات متشابهة أو كلمات بتشبه لبعض بين B و P. Alors, par exemple, balle, pâle. Alors, part, bar, bord, port, bol, pôle, pile, bille, bulle, pull. Vous voyez? Et ces exercices-là, il faut bien les répéter et là, ça aide, d'accord? Alors, le troisième point, c'est que parfois, le B est prononcé comme un P ou le P est transcrit comme un B. في مرات يعني احنا ال B بننطقه كأنه P. اوكي؟ alors انتوا مش مضطرين يعني في الحالات دي ممكن تعرفوها مش مضطرين تقولوها يعني زي ولاد البلد اذا حبيتوا، بس على الاقل تكونوا عارفينها عشان لو في يوم حد او سمعتوها في اوديو او اي حاجه فتقدروا تعرفوا او تفهموا الكلمه دي هي ايه. alors il y a des cas où le B est prononcé comme un P. Alors, dans ces cas-là, on trouve que le B est suivi par une consonne. Alors, pas n'importe quelle consonne, d'accord? Ce sont les consonnes, donc S, T, C, et il y a deux cas qui sont rarement utilisés, c'est avec K et F. الحالات دي اللي فيها البي بننطقه زي البي هي حالات بيكون فيها بعد البي كونسون، مش اي كونسون، هما لي كونسون بي و اس و سي، وفي حالتين نادرتين الحقيقه بنستعملهم يعني نادرا الحقيقه، اوكي؟ مع الكا والاف. نبتدي بقى بلا كونسون S, يعني B, بعديها S. Alors, on va prendre deux exemples. Pour S, par exemple, donc, normalement, on dit abstenir. Abstenir, d'accord? Alors, on ne dit pas abstenir, on dit abstenir, d'accord? Ou encore, le mot absurde. Alors, on est habitué à dire absurde, d'accord? Alors que normalement, on dit absurde. Vous voyez là? Alors, quand il y a B et S, d'accord, on les prononce comme si on avait le son ps. Vous voyez? Ps, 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 d'accord? Donc, absurde, vous voyez? Alors, maintenant, si le B est suivi par un T, et on va prendre deux exemples. دلوقتي لو ال B بعديه تيجي T هناخد أمثلة اتنين زي مثلا لمو اللي متعودين جايز نشوفه كده أو نقراه كده سبتيل. سبتيل هو بالبي بس في الواقع ب بعدها ت بتدي أكتر صوت سبتيل يعني كأنها بت كأنه le son بت. Ou encore le mot obtenir. Obtenir, d'accord? C'est بت. Obtenir. مش obtenir.
بس مش مشكلة لو قلتوه obtenir. الأهم بقى إنه لو سمعتوها كده هي بيتي وانتوا بتسمعوها تقدروا تفهموا السبب ايه. في كمان B وبعديه C. Il y a aussi le cas B suivi d'un C. Ce sont les cas du mot abcès. Abcès, vous voyez, normalement c'est abcès. Et abcéder. Abcéder, on dit abcéder. Mais normalement c'est avec l'évolution de la langue. Je répète, ceci est dû à l'évolution de la langue. كون انه عندنا BS, BT, BC, KF, pardon, BF و BK واحنا بنقول البي زي البي، ده ناتج من تطور اللغة، اللي هي النقطة اللي اتكلمت عليها في أول فيديو وفي فيديو سابقة. أوكي، تطور اللغة. بس برضو بقول مش مشكلة لو ما قلتوهاش كده، بس على الأقل لو سمعتوها تقدروا تفهموها. Alors maintenant, la quatrième étape, c'est de s'entraîner, d'accord. Alors on va, si vous voulez, s'entraîner sur, peut-être, ça sera 3 sous-exercices si vous voulez, ou 4 applications si vous voulez. هنشوف 4 هنتمرن دلوقتي، والتمارين دي هتعيدوها كتير، ويعني وهتسجلوا نفسيكم وتسمعوا. اوكي، زي ما قلت في فيديو سابقة، نسجل نفسينا ونسمع. Alors, c'est de s'entraîner sur des mots là où il y a 2 P, des mots là où il y a 2 B, des mots là où il y a un B et un P, et des phrases, si vous voulez, là où il y a des B et des P. Alors, il est très facile de trouver ça dans le dictionnaire, pas dans le dictionnaire, mais ce qui est plus facile, c'est le dictionnaire dans le net, si vous voulez, d'accord? Alors, ou sur Google, tout simplement. Alors, vous tapez sur Google, cherchez les mots avec 2 P, ou avec 2 B, ou avec un B et un P, et vous allez trouver vraiment des milliers de mots. الحكاية بسيطة. احنا هنتمرن دلوقتي على كلمات بتبتدي او فيها 2 B 2 P B و P وجمل فيها ال B وال P. بالنسبة للكلمات هي سهلة جدا نلاقيها في الجوجل، بسيطة. نكتب ببساطة كلمات بالB والP أو B2B أو B2P ويطلع لنا يعني آلاف الكلمات نتمرن عليها. بس مبدئيا هنشتغل دلوقتي مع بعض على مثلا كلمات بتبتدي ب 2B، زي مثلا balbutier. balbutier، d'accord، فيها 2B. ou absorber, on prononce comme un P, comme on vient de dire. Des mots avec 2P, d'accord, apepsie, d'accord, ou encore apotropaïque, donc apepsie, apotropaïque, d'accord, ou encore des mots avec B et P, d'accord, comme beau-frère, beau-frère, d'accord, ou bébran, bébran, alors pébran, d'accord, pébran, d'accord, bipé, ou encore bible, d'accord, ou encore plombé, plombé. Alors je répète, beau-frère, pébron, bipé, bible et plombé, d'accord, et on répète, d'accord. Il faut toujours s'entraîner. Alors maintenant des phrases, ok. Alors, tu as pris du bois, tu as pris du bois, tu as pris du bois, pris avec un P et bois avec un B. Ce plan est bizarre, ce plan est bizarre. Il n'a pas bu, il n'a pas bu. Ne tombe plus, ne tombe plus, ou encore ne tombe pas, ne tombe pas, et ne flambe pas, ne flambe pas, ou encore ne flambe plus, d'accord. Il faut toujours s'entraîner afin qu'on puisse à la fin maîtriser et savoir également distinguer les sons P et B.
Sur ce, je vous souhaite bon succès. À bientôt.